Kan dam cio hna maw? 2026 No kung ni 19 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Mung Ṭha Pawl a si. Chinram cozah fimcawnnak vunci le NUG cozah fimcawnnak zung siangcachim pawl nulepa hna tonbiaruahnak an ngei kho. Chinram cozah fimcawnnak zung ah vunci a ṭuan liomi Salai James Neih Thang, NUG cozah tang i a ummi siangcachim hna le tualchungmi nulepa hna chungin ṭuanvo ngeitu hna cu a luancia ni tlawmpal ah khan tonbiaruahnak an ngei kho tiah kan theih. Falam peng ah kaphnih kar kahdohnak a fak. Chin hriamtlai phufonh hna nih hriamnam tam ngai an lak. Chinram Falam khuapi lei panh in a rak kaimi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phufonh hna nih Lunghawh khua pawng ah an kah hna i a thimi an tam pinah hriamnam zeimawzat an lak khawh kong theih a si. February ni 17 chun suimilam 12 thawk in kaphnih kar ah kahdohnak a fak i SSPC ralkap pawl cu hmaifong kho ti loin hnu an pil ṭhan tiah ralhmai um thawnglaknak hrampi sin in theih a si. Lungho khua lei an rak panh nain kan kah hna caah hmai an fong kho lo. Kahdohnak fak ngaingai. SSPC ralkap sin in hriamnam zeimawzat kan lak. Kaphnih kar ah nifatin in kahdohnak a chuak peng tiah ralhmai um thawnglaknak hrampi nih Lungmali Post ah a chim. Falam peng chung hmunthum ah kahdohnak nifatin in a chuak i SSPC ralkap lei nih Y-12 raltuknak vanlawng in thilri tawm uniform le boot kaden pawl an ṭhumh thlak hna tiah theihchih a si. SSPC ralkap nih Chin Miphun Ni an tuahmi ah miphun a dawtu i tel ve lo ding in CDF Hakha nih an thanh. Chinram Hakha peng chungah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hakha nih SSPC ralkap tuahmi Chin Miphun Ni CND ni ah Chin miphun a dawmi paoh i tel ve lo ding in February ni 17 zan ah cathanh an chuah. Mizapi nawlngeihnak hramhram in a chuttu ralhrang SSPC nih tuahmi Chin Miphun Ni ah Chin miphun a dawtu ahohmanh tel lo ding in kan in sawm hna. Chin Miphun Ni cu Chin miphun kan luatnak le kanmah te khuakhan lairelnak hmelchunhnak ni a si bantukin sualpalhnak a ngei lomi mizapi an kan that cuahmah. Mizapi inn le lo, sianginn, sizung le biakinn hna mei in a khang i vanlawng bomb a thlatu ralhrang nih tuan timmi cu kan duh lo tiah CDF Hakha nih an langhter. Cucaah sal ah ser a kan timtu ralhrang nih tuahmi Chin Miphun Ni ah miphun phu aiawh in siseh, pumpak in siseh ahohmanh tel lo ding le aa telmi cu poipang nan ton sual ahcun nanmah palh a si lai. Chin Miphun Ni hmelchunhnak a simi luatnak le mahte khuakhannak tlin khawhnak hnga lungrual tein kalṭi hna usih tiah Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ah an langhter. GTRO nih tuan timhmi hlasak zuamnak pa-dohthlennak Idol ah min cazin pek khawh rih a si. Chinram Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak ding caah online in tlang a au i pa-dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Relief Organization GTRO nih A ra lai dingmi March 26 in thawk an timhmi hlasak zuamnak Paudohthlennak Idol ah pehzulh in min cazin pek khawh a si kong February ni 18 ah phungning tein an thanh. Paudohthlennak Idol cu a rauh hlan ah thawk a si cang lai. Min cazin pek khawh a si rih ko. Khua in siseh, tlang in siseh, pumpak in siseh i pek khawh peng a si rih. Minung 100 tiang kan cohlan lai caah a rannak in nan min rak pe colh cang law tiah kan in nawl hna. Minung 100 chungah hin rak i tel kho ve ding in van i zuam u law tiah GTRO nih an langhter. Paudothlennak Idol ah i tel ve ding in min cazin pek a duhmi hna nih cun Pu Dar Lian Hmung, 317 603 9898, Pu Peng Kip Thang 214 906 7359, Pu Run Lian Thang 970 689 8811 le Pi Thla Dim 270 598 1180 sin ah min cazin pek khawh a si tiah Global Thantlang Relief Organization GTRO nih an rak thanhmi zong ah an langhter. Thawei khuapi pawng kahdohnak ah captain pakhat tel in SSPC ralkap 19 an thi. Minung 11 an tlaih hna i meithal zun 18 an lak. Tanintari ramṭhen Thawei khuapi pawng ummi Paume Shiang khua GTC sakhan le Phayame Chigate sakhan la kahdohnak ah captain pakhat tel in SSPC ralkap 19 an thi. Cu pinah palik tel in minung 11 an tlaih hna i meithal zun 18 an lak kong Tuluk Kawlung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia February ni 16 zinglei suimilam 6 hrawng ah khan Thawei khuapi pawng ummi Maungme Shiang khua GTC sakhan le Phayame Chigate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih caan khat ah luhhnawh in an kah i kaphnih kar kahdohnak suimilam 4 tluk a rauh hnu ah GTC sakhan cu caan karlak chung an lak tiah theih a si. Cu pinah Phayame Chigate sakhan zong kan lak dengmang nain SSPC ralkap ralbawmtu an rak phanh caah tualchung hriamtlai phu lei him tein hnu kan kir ṭhan tiah Duraka Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak caan chungah captain pakhat tel in SSPC ralkap 19 an thi i palik tel in minung 11 an tlaih hna. Cu pinah Tribe 81 meithal zun khat, G3 meithal zun 33, G4 meithal zun hnih, AK-47 meithal zun khat, MA5 meithal zun khat, G3 kuanbawm 73, Tribe 81 kuanbawm pakhat, AK kuanbawm pakhat, G3 kuanfang 4000, kutche bawm 12, AK kuanfang 100, chawnhbiaknak seh panga le thilri dang hna tam ngai an lak tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Thawei National Liberation Army, TNLA in Duraka Kawlum le PGRF, Thawei PDF ṭangṭi phu hna nih an kalpi tiah theih a si. Khe-U peng ah SSPC nih chunglei in bomb an thlak i tualchung mi pathum an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Khe-U peng Ngiaupin Chisu khua i a ummi fimcawnnak sianginn ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in voihnih bomb an thlak i tualchung mi pathum an nunnak a liam kong Khe-U peng tualchung hriamtlai phu thawnglaknak hrampi nih an chim. February ni 17 zan suimilam 10:22 hrawng ah khan Khe-U peng Ngiaupin Chisu khua um mizaw hna zohkhenhnak fimcawnnak sianginn ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb voihnih tiang bomb an thlak i mizaw tualchung mi pathum an nunnak a liam tiah theih a si. A luancia February ni 5 zongah khan Khe-U peng chung um ralhrial tampi an i dornak Kongci khua fimcawnnak sianginn le a pawngkam hna ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak caah tualchung mi pathum an nunnak a liam i a dang 10 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2025 December 27 zongah khan Khin-U peng Myenisho khuapawng ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak caah tualchung mi pakua hrawng an nunnak a liam i a dang 10 leng nih hliamhma an tuar kong theih a si. Hpapun pengkomh ni 15 chung kahdohnak ah SSPC ralkap parhruk an thi. Karen ramkulh Hpapun pengkomh chungah ni 15 chungah kahdohnak voi 57 a chuak i SSPC ralkap parhruk an thih kong KNU nih February ni 17 ah an thanh. A luancia February ni 1 in ni 15 tiang ah khan Hpapun pengkomh chungah SSPC ralkap le Karen National Liberation Army KNLA brigade panga hna kar ah kahdohnak voi 57 a chuak i SSPC ralkap paruk an thi. Cu pinah a dang pakul nih hliam an tuar i KNLA brigade panga lei zong in ralkap cheukhat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. SSPC ralkap nih kahdohnak hmun lawng si loin khua dangdang hna ah drone in voi hnih, raltuknak vanlawng in voi 16 le hriamngan in voi sarih kahdohnak an tuah i tualchung mi pahnih nih hliamhma an tuar tiah an langhter. Khuapum khuapi cu a liamcia 2024 kum March thla chungah khan KNLA le ṭangṭi phu hna nih an rak lak nain a dang tangmi SSPC ralkap sakhan cu pehzulh in an kah i tualchung hriamtlai phu nih kum khat leng an kham cang tiah theih a si. Model Lulu Aung nih Rakhine ramkulh chung um ralhrial ngakchia hna caah sin 30 bawmhnak a pek. Rakhine ramkulh ralhrial camp hna ah a ummi ngakchia hnuk ding liomi hna caah tiin Model Lulu Aung nih sin 30 bawmhnak a pek kong theih a si. Model Lulu Aung nih bawmhnak tangka a pekmi hna cu Arakan Nest Ladies phu hmang in pek an si lai i kum ruk tang ngakchia hnuk ding liomi hna caah a si lai tiah Arakan Nest Ladies phu nih February ni 18 ah an langhter. Hmunram pakhat chung i a umṭimi thisen khat ka unau hna caah dawtnak zawnruahnak te he ka ti khawhmi pakhat te tiin Model Lulu Aung nih amah pumpak Facebook cahmai ah a ṭial. Cu bantuk ṭhiam in bawmhnak tangka a rak cohlangtu Arakan Nest Ladies phu hna zong nih Model Lulu Aung sin ah na saduhthah vialte a tlamtlin khawh nakhnga thlaza kan in campiak tiah an lunglawmhnak cakuat an langhter ve. Cophiu peng ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi nu pahnih an nunnak a liam. Rakhine ramkulh Cophiu peng Mizaung khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi nu pahnih hmakhatte ah an nunnak a liam kong tualchung thawnglaknak hrampi pakhat nih a chim. February ni 17 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan Cophiu peng nichuah thlanglei i a ummi Mizaung khuachung ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi nu pahnih hmakhatte ah an nunnak a liam tiah theih a si. Rakhine ramkulh chung um Rakhine ralkap ULA AA humhakmi hmunram chung hna ah SSPC ralkap nih cunglei in kahdohnak pehzulh in an tuah i a luancia February ni 33 zongah khan Cotaw le Mya-U khuapi ah bomb an thlak i tualchung mi pasarih hmakhatte ah an nunnak a liam tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.